Үтүө күнүнэн, күндү оҕолор! Бүгүн биһиги эһиэхэ Ленинград блокадатын туһунан кэпсиэхпит. Бу Ленинград блокадата 1944 сыллаахха тохсунньу сүүрбэһэттэ күнүгэр бу ньиэмэс халабырдьыттарыттан босхоломмут күнэ буолар. Аҕа дойду Улуу сэриитэ 1418 күн уонна түүн буолбута, Санкт-Петербург куорат урут Ленинград куорат диэн ааттанара. Аҕа дойду Улуу сэриитин иннинэ бу куоракка икки аҥаар мөлүйүөн киһи олороро, онтон 400 тыһыынчата оҕо этэ. Гитлер Ленинград куораты бүтүннүү суох гынарга сыал-сорук туруорунан саба түһэр, төгүрүктээн ылар. Күнү-түүнү быһа буомба түһэрэр, күүстээх артиллериянан ытан куораты күл-көмөр оҥорор. Биһиги өттүбүтүттэн хайдах да саатар куорат олохтоохторун быыһыыр кыах суох буолбута. Гитлер хамаандатынан Тёрдонтан тахса дивизия, тыһыынчаттан тахса танка, балтараа тыһыынча самолет Ленинградка саба түспүттэрэ. Немецтэргэ эбии 200 тыһыынча Голубая дивизия диэн финнэр армиялара кыттыспыта. Маны таһынан Испания, Нидерланда легионердара, Голландия, Бельгия, Норвегия эмиэ кыттыспыттара. Биһиги саллааттарбытыгар көмөҕө норуот эрэтэ улахан дьону кытта Ленинград оҕолоро өстөөҕү утары охсуспуттара диэн эмиэ кэпсэнэр. Ленинград куорат олохтоохторун кытта сибээс сыччах соҕотох Ладожскай күөл оҥоһуллара, бу суолу олохтоохтор «Дорога жизни» олох суола диэн ааттаабыттара. Бу суолунан кинилэргэ ас-таҥас таһаллара, немецкэй фашистскай саллааттар олох суолун кыраҕытык кэтииллэрэ уонна маныыллара. Биир да массыынан аһарбат гына бирикээстээх буолан, наар артиллерийскай ытыалааһын оҥороллоро. Ол да буоллар, хорсун куорат олохтоохторо кыайыы буоларын туһугар байыаннай сэрии сэбин оҥороллорун тохтоппотохторо. Ленинград производственнай бу военнай продукцияны оҥороругар элбэх сыраны уонна бу атын даҕаны бу Москваҕа да көмөлөһөллөрүгэр элбэҕи оҥорбуттара. Холобура буоллаҕына, бу 1941 сыл сылга бу Ленинград фроҥҥа сэттиһүс уонус тааҥканы, үс тыһыынчаттан тахса бу орудиелары уонна бу минометтары, бронемашинаны, бронепоеһы оҥорбуттара. Кинилэр бу төһө даҕаны буомба үрдүгэр олордоллор элбэх көмөнү оҥорбуттара. Бу 1942 сылга эмиэ промышленнай бу Ленинград фроҥҥа буолла алтан танканы оҥорбут эбит. 692 эмиэ орудиелары бу саа сэптэрэ буоллаҕа сэрии сэбэ уонна 1500 минометтар, 2692 пулемет, 34 936 автомат, 620 бу эмиэ араас автоматтары уонна ручной пулеметтары оҥорбуттара. Бу заводтар биир да күн тохтоло суох үлэлээннэр, кинилэр буоллаҕына бу сэрии сэбин элбэҕи оҥорбуттара. Илин фронт главнай бу командующая Георгий Жуков Ленинград олохтоохторугар махтанан туран кини маннык диэн телеграмманы ыыппыта: «Спасибо ленинградцам за помощь, москвичам в борьбе с кровожадными гитлеровцами» диэн. Бу Ленинград олохтоохторугар олус диэн бу санаалара көтөҕүллэригэр, үлэлииллэригэр, инники баралларыгар улахан телеграмма сурук этэ. Бу бириэмэҕэ дьэ бу Ленинград олохтоохторо улаханнык аччыктыыр кэмнэрэ буолбута. Ас-таҥас хантан даҕаны кэлбэт этэ. Бу кинилэр бэл диэтэр дьиэлэрин обуойдарын килиэйин кытта сиир кэмнэрэ буолбута. Аны бу килиэптэрэ үлэлиир эрэ дьоҥҥо холобура 100 500 да буоллун, 125 да грамм буоллун үлэлиир эрэ дьоҥҥо бэриллэр этэ. Бу буомба түһэр буолан уулара кытта киттийэн, бу уу кэлэр турбалара алдьанан, кинилэр бу сүүрүгүрэ сытар үрэххэ тиийэннэр уулаары гыннахтарына буомба түспүт буолан бүтүннүү хара буруоннан уонна быылынан көрө сытар этэ. Бу уула тиийбит дьоннору кыайан. Бу үрэхтэригэр, күөллэригэр тиийбэккэлэр эрээри, бу суолга элбэхтик охтон сытар, сытан өлөн, тоҥон хаалбыт түгэннэрин бу Ленинград олохтоохторо оҕолор даҕаны элбэҕи көрбүттэрэ. Бу үлэлиир киһиэхэ ол кэмҥэ килиэп күннээҕи нуормата 250 грамм буолбута, онтон атыттарга икки төгүл кыра нуорма бэриллэр этэ. Сулууспалаахтарга, иитиллэн олорооччуларга 12 саастарын туола илик оҕолорго 125 грамм килиэп бэриллэр этэ. Бу килиэптэрэ даҕаны бүтүн бурдугунан эрэ буолбакка, буккаастаах буолар этэ. Бу холобура буоллаҕына опилканы кытта кутаннар бу килиэптэригэр эбии оҥорор буолаллар этэ. Ону ол диэбэккэ бу аччыктаан олорор дьон бу опилкалаах килиэби сиэн төһөлөөх бу доруобуйаларыгар оҕустарбыттара бу биһиги ааҕан уонна бу көрөн эрэ билэбит. Ленинград куоракка улахан аан дойдуга биллэр Эрмитаж музейыгар блокада кэмигэр дьикти экскурсия буолбутун туһунан экскурсовод ахтыыта эмиэ баар. Төгүрүктээһин саҕаламмытын кэннэ сыаналаах хартыыналары барытын кистээн сир анныгар уурбуттар. Эрмитажка хартыыналар араамалара эрэ турбуттар. Бу ыар олохтон быыс булан бу музейга дьон сылдьан кураанах арааманы эрэ кэпсээн турардаахпын диэн бу экскурсовод кэпсээбит. Олохтоохтор артиллерийскай ытыалаһыыга буомбалар зоопаркаҕа кэлэн түспүт түспүтүгэр кыыллар муҥнанан өлбүттэрин туһунан элбэх ахтыылар бааллар. Онно ордук слон эрэйдээх бэрт уһуннук эрэйдэнэн өлбүтүн туһунан эмиэ ахтыы уонна кэпсээн баар. Блокада кэмигэр 125 тыһыынча кэриҥэ сэнэрээт уонна буомба эстибитэ. Бу улахан хорумньу буолар. Оттон төгүрүктээһин саҕаламмытыгар оскуолалар сабыллыбыттара эрээри, бу учууталлар оҕолору дьиэлэригэр кэрийэ сылдьаннар үөрэппиттэрэ диэн эмиэ суруллар. Ленинград блокадата 1941 сыл балаҕан ыйын аҕыс күнүттэн 1944 сыл тохсунньу сүүрбэһис күнүгэр диэри буолбута.